Ачасене тӑнӑҫлӑх тата аталанмалли майсем туса пама 2017-мӗш ҫулччен наци стратегийӗн программи пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра юлашки 5 ҫулта 45 ҫӗнӗ ача сачӗ тунӑ, юхӑннисене ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ҫавна май ача сачӗсенче 22 пин ытла вырӑн йӗркеленнӗ. Чӑваш Енре спорт комплексӗсем, ҫӗнӗ шкулсем тӑвасси те, киввисене юсасси те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Анчах ку лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Республикӑра ачасен сывлӑхне упрассине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Раҫҫейри ытти регионсемпе танлаштарсан Чӑваш Енре тин ҫуралнӑ ачасем вилессин кӑтартӑвӗ чи пӗчӗккисенчен пӗри. Ку енӗпе эпир Европӑри кӑтартусемпе танлашма пултаратпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ачасен интересӗсене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре тӑлӑх ачасене хӑйсен ҫемйисене пурӑнма илекенсен шучӗ ӳсет. Республика Пуҫлӑхӗ яваплӑха туйса ӗҫлени хӑйӗн ҫимӗҫне пачӗ терӗ. Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Светлана Петрова республикӑра ачасене пур енлӗн аталанма майсем пуррине каларӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче шкул ачисене вӗри апатпа 100 проценчӗпех тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта ӗнтӗ шкул столовӑйӗсене юсаса ҫӗнетнине те палӑртса хӑвармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шкулсенче апат-ҫимӗҫ сутакан автоматсене тӗп тумаллине каларӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсенче ачасен сывлӑхӗшӗн усӑллӑ апат-ҫимӗҫ ҫеҫ сутмалла терӗ. Чӑваш Енре сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, сусӑр ачасене ҫӑмӑллӑхсемпе вӑхӑтра тивӗҫтереҫҫӗ. Кашни иккӗмӗш шкул ачи спорт секцине ҫӳрет. Паллах, вӑйпа ӗҫлеттерсен ҫитӗнӳ тума ҫук. Кӑна кашниех ӑнланать. Ҫул ҫитмен ачасен тӗлӗшпе тунӑ преступленисен шучӗ сахалланнӑ. Специалистсем саккуна пӑснӑ ачасемпе профилактика мероприятийӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫавна май ачасен хушшинче тепӗр хут тунӑ преступленисен шучӗ те палӑрмаллах чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.